Masing-masingnya ada berbagai macam nikmatnya, sehingga alhamdulillah di malam sini kita bareng-bareng pada bermuzakarah. Alhamdulillah, jemaah sekalian, muzakarah saat sini kita le wah 10 kedua bulan Safar, tahun 1447 Hijrah. Insya Allah, kita le kisaran tanggal 14 Safar 1447 Hijrah. Bersyukur tipe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduanya, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipe Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ngajar ita, si bimbing ita berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam tepadang laksana yang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, mengawali pengajian ta, kita mungkin cukup araq dua ayat Al-Quran jari si pengajian te malam sini. Pertama, Quran firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم." Jadi ayat sini nyuruh ita pada dengan beriman, ndaq ne selapuq te sini berprofesi le sopoq profesi, sopoq pegawean. Harus naraq منهم طائفة ليتفقهوا في الدين, harus naraq memahami agama. Harus naraq belajar agama. Ya kumbeq na لينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. Dan mun tah selesai belajar agama, paham ita, akhirnya terus menyebar ajaran agama sini. Jadi ayat sini merintah ita untuk ta pada belajar agama. Dalam hal ta pada ngaji, Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita dengan salah seorang sahabat Abu Zar Al-Ghifari, dengan ulama hadis Abu Daud kanca Turmuzi, Nabi ente bersabda ngenang, "من سلك طريقا يبتغي فيه علما." Man sine sai-sai, nina maupun mama. سلك طريقا. Secara bahasa, سلك طريقا, ya kena adadul lafzi muradifil makna. Berbeda lapatna pada maknana, laguq maksudna berbeda. سلك berjalan, طريقا juga maknana berjalan. Artinya, sai-sai ngelekaqang nene semata-mata karena Allah, علما untuk nemeta ilmu, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahang jalannya tipaq surga. Mana sai-sai, nina maupun mama. سلك طريقا penguat. سلك maknana jalan, طريقا maknana jalan. Ya, maknana pada tene beda lafazna pada maknana. Dene beda maraq misal قعد kanca جلس. جلس maknana tokol, قعد juga maknana tokol. Beda lafazna pada maknana, laguq tujuanna berbeda. Sehingga kata-kata سلك leq dunia tarekat sine suluk. Nah, suluk artinya menuju. Ya, kata سلك. طريقا nama sindah, jalan. Deh. Maka hadis ini dobel sine Nabi tenang, "من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة." Sai-sai ngelekaqang nene semata-mata mencari keridhaan Allah untuk ne pada ngaji, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Allah Subhanahu wa Ta'ala gin mudahang jalannya tipaq surga. Mudahang ne jalan te insya Allah tipaq surga. Selama te pada ikhlas untuk te pada nuntut ilmu. وأن الملائكة لتضع أجنحتها, bahwasanya para malaikat secara bahasa anune taukid pasti. Dengan si lalo ngaji sine pasti malaikat sine ngembangang sayapne. لتضع أجنحتها. Kembangangne sayapne malaikatne sai لطالب العلم leq dengan si ngaji sine. Ya kumbeq nape ne kembangang sayapne رضا بما صنع, ya demen gitaq pegawean ngaji nu. Ya. Ini berdasarkan keterangan hadis sahih dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, syaratnya sine karena Allah. Deh, lamun te ngaji karena Allah, Allah mudahang jalan te tipaq surga. Ente ngaji sine para malaikat sine kembangangne sayapne. Wah, malum dengan Imam Al-Jazair, malaikatne ndeq naraq bung gitaq ya. Ya, kecuali bentuk asline, kecuali para nabi dan rasul. Baruq manusia selain nabi dan rasul, Bau siq gitaq malaikat no apabila malaikat no nampaqang diriqne maraq manusia. Cerite dengan sahabat Umar bin Khattab, waktu kami tokol-tokol bareng Nabi, ngene, dateng le sang putih pakaian, sang bedeng bulunya, ya. La yura alaihi asarus safar, ndeq kami ngenal ya. Lueq kepiaq kami musafir, ndeq kami naoq ya. La ya'rifuhu minna ahadun, ndeq araq kami ngenal ya. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga tokol ya leq julu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, keketutne berit kance keketut Nabi, terus doroqne imane ngene leq bukangne, langsung beketuan tentang Islam. Jawabne siq Nabi. Selesai jawabne siq Nabi, beketuan tentang iman, jawabne siq Nabi. Tentang ihsan, jawabne siq Nabi. Tentang kiamat, jawabne siq Nabi ngenang, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il," dengan siq beketuan lebih nenaoq kance dengan siq teketuanin. Langsung robahne pertanyaanne, "An amaratiha," lamun ngene tande-tande kiamat, nah, kene ke. Ngene? Ketika ne temu Nabi ente beketuan nang, piran kete kiamat. Jawab Nabi ente nang, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il," dengan siq beketuan lebih memahami ketimbang dengan siq teketuanin. Robahne jawab pertanyaan malaikat ne, "An amarat," mun tande-tande ne badaq ite, badaqne siq Nabi, nyedi-nyedi langsung Nabi ngene sahabat, "Taoq dage sedateng beruq sino." Ya, taoq dage kene beruq sino ngene. Jawabne ya siq para sahabat, "Allah wa rasuluhu a'lam." Sino ya hanya Allah dan Rasul. Langsung Nabi ngenang, "Innahu Jibril atakum yu'allimakum dinakum." Siq dateng beruq Jibrilin. Ya, yang ngajari ide pade agame no. Nah, gitaqne siq sahabat. Gitaqne siq sahabat Jibril sino. Kumbeqne karena tampaqangne diriqne sebagai seorang manusia. Ling riwayat, seringkali Jibril nampaqang diriqne maraq sahabat Dahyak Al-Kalb aranne, sahabat jeneng, sahabat gagah, sering ie nampaqang diriqne maraq sahabat, seno ling riwayat. Ne malaikat Jibril alaihi salam. Ini pula hadis ini lamun te pade ngaji, ling Nabi ente bersabda ngenang annal malaikata, bahwasane para malaikat seno litadau ajnihataha, kembangangne sayapne leq ite siq pade ngaji sino ya kumbeqne, ridon bima sona'a, ya demen gitaq pegawean ngaji sino. Jemaah sekalian, dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali sine, Nabi dalam hadis nyebut yang ngenang ibarat gudang ilmu no gudang, aku gudang ilmu. Sedangkan lawangne sino adalah Sayyidina Ali. Dengan Sayyidina Ali tentang ilmu ite ngaji sino, la tanalul ilma illa bisittah. Ndeq temu ilmu lamun ndeq perhatian enem hal. Atau lamun te mele temu ilmu, te pade perhatian enem hal sine. Pertama, zakaun. Harus cerdas. Dengan siq cerdas, sedang cerdas, kurang cerdas beda ya. Lamun siq cerdas, becat nangkep ya. Ya dengan siq kurang cerdas, berkali-kali baru tangkep ya zaka. Beda zakaun cerdas ya. Cerdas mana hakiki tentune beda-beda sadene kemampuan te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan siq cerdas, kadang-kadang pecat, dengan siq kurang cerdas, dia pade penangkepanne bareng dengan siq cerdas. Secara maknawi zakane te pade pinter, bahwasane siq epen ilmu sino adalah Allah, tengendeng tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Ya Allah, saq teromboq ilmun kaji maraq basante, warzuqni fahma, jari pemahaman kami romboq ya. Ino makna doa, Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Te pade cerdas bahwa siq epen ilmu sino adalah Allah. Al ilmu indallah, ilmu sino milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengendeng tipaq Allah. Ngumbe-ngumbe sekatne, lamun Allah mudaqang ya, insya Allah. Ini deng Sayyidina Ali, namine teperhatian ngene zakaun kecerdasan. Hirsun te pade semangat, kemauan. Harus bersemangat menyebut ya, siq Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Siq kena istibarun harus te pade sabar. Deh, sabar ya. Kan jangan te nuntut ilmu kena kumbe, nah, lamun te kebaikan sino biasane girang te becat lah ya. Lamun hawa nafsu no jane lah berjam-jam ngumbe jene kunan darah idap nah ya. Laguq lamun kebaikan no girang te becat lah semenit, menit, 2 menit, 10 menit, telah idap no. Maka perlu pada kesabaran no, nggih. Wastibar nyebut ya bulga, ne cukup biaya sangu. Kan engke taun ajaran, mulai langan MI SD, kan, tek tipa MTS SMP, semakin berombok doang, bulga. Ya bulga, tek tipa MA aliyah, apa SMA, makin berbiaya, malah kuliah, semakin dah, semakin temere rombo ilmu, bija jari papuq jari, no kan berombok dah bulga. Perlu sangu. Berbiaya nyebut ya. Yang Sayyidina Ali, karramallahu wajhah. Irsyadul Ustaz, sekali mana petunjuk dengan guru. Kanggo doang temantu-mantu berita leq TV, lemaq-lemaq nyetel TV, laguq ndeq ne jauq dait sebagus langsung berhadapan. Ya, berhadapan atau dengan lewat media-media Google kan macam, bau doang. Lagi ingetang, agama sine ndeq hanya teori. Araq praktik-praktik ne sine. Perlu terkadang dengan tau baca kitab, perlu naraq bimbing ya ketika ne baca kitab no. Yang pernah perlu irsyadul ustaz. Tentu jelasan leq kitab ne, laguq labar araq kebingungan, sulit gina jelasang ya sino. Ini penting ne irsyadul ustaz, petunjuk lengan guru. Kanggo doang kan macam-macam media, macam modelne, ya. Jadi ketika ne baca kitab, lamun araq petunjuk, begaq gati yang pernah araq cerita riwayat sing ngenang sebuah pelajaran sino ketika dengan hanya teori ne doang. Ndeq araq praktik ne, yang pernah araq riwayat ngenang ketika dalam perjalanan laut, tiba-tiba araq dengan mate leq atas kapal no. Terus ya prosesne sino, suruq ne sembahyang jenazah. Ketika sembahyang jenazah, kawan imamne ruku sujud. Ini masalah. Bengaq, ih, kan ruku sujud kan. Ya, padahal secara umum kan pengetahuan syariat sino adalah ndeq naraq ruku sujud dengan sembahyang jenazah. Cuma karena ia tahu teori, kena ne lah gawe ya, kena ne ruku sujud. Sehingga muncul ngena ketika ne ngena, ya, ih, kan ruku sujud. Kambing hitamang ne mait sino. Ampoq ruku sujud, karena dengan si mate ne lueq dose ne. Ini kebahaya sino. Ya, padahal ndeq naraq dengan ruku sujud. Yang kumbeq ne, karena ndeq araq ruku sujud sino, yang ne kanggo dengan sembahyang jenazah leq kubur sino. Kenapa? Karena ndeq araq ruku sujud ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang riwayat nyebut ya ketika suatu masjid taoq ne, langsung Nabi ngena, "Ih, beke dengan si tene tukang sapu no?" Jawab ne si sahabat ngenang, "Wah, ninggal Rasul." "Ih, bukan ide badaq aku." Nah, di ruang Nabi ente sino. Kan ide badaq aku, ne nyebut ya si Nabi ente sino, ingetang deh, sembahyangku beda kan cedaq pada. Sembahyangku sino rahmat dengan Nabi ente kita sahabat no. Langsung Nabi nak mbe kubur ne. Langsung Nabi ente beketu, langsung Nabi ente solat jenazah. Laguq lamun araq dengan araq waktu zuhur, sembahyang di atas kubur, ndeq ne kanggo. Ya, nah araq ruku sujud ne, ne masalah. Nah, ndeq, yang pun riwayatnya sebenarnya, ya nyuruh ite irsyadul ustaz, petunjuk lengan guru. Harus sino. Sedangkan nyebut dengan tayamum misalnya, engkah ne tayamum, laguq bicara ne, perlu petunjuk dengan guru. Ketika dengan tayamum, mene tanah tembe, malah kulangin ne, makruh sino ya, bahkan mustakmal ne kanggo. Berulang-ulang tenendo ine perlu, yang paling sino di sino irsyadul ustaz. Semua selapuq modelnya sino perlu naraq petunjuk leng kitab, laguq kitab no leq jun guru. Bareh ia gin jelasang hal-hal si pelik di dalam sino, baik tentang ilmu zahir, lebih-lebih batin. Ya, ketika ne nyebut, "Afala tubsirun fi anfusikum," ne diriq de pada, kan ide perhatian ya. Ketika nang, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," belamun dia petunjuk guru, sulit balas cara ne mahamin ya, bahwasanya ya Tuhan mbe-mbe taoq de bareng ide kance ya. Misal Quran, jadi perlu naraq petunjuk guru badaq ite. Nggih, ketika ne nyebut khalik makhluk pun, si mbe khalik, si mbe makhluk ne misalne, perlu naraq bimbing ite. Kendan batin sino tersebut ya mursyid, kita bimbing sino tersebut ya aran murid. Ini leng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, perlu tengajina irsyadul ustaz. Si keenam ne sino ne tulu zaman terus menerus te pada ngaji. Ini. Jelas, mite setahun 2 tahun berkurang doang ilmu, no. Kance dengan si puluhan tahun sino. Ya, puluhan tahun yang ngaji sino jelas berbeda ya sino. Tulus zaman. Nah, mudah-mudahan jemaah sekalian, tetap melihat hadis Nabi ngenang, "La yusyba' mu'min min khair hatta muntahahul jannah." Jiwan dengan si beriman sino, ndeq ne merasa bosan. Ndaraq bosan-bosan nggawe kebagusan, sehingga ne sampai tujuanne surga. Deng sine, deng apa, deng Imam Ghazali rahimahullahu taala, sai ngenang, "Langan leq ku sembahyang wah. Leq wah ku sembahyang wah, lueq pahalangku," ngene. Tunjeraq sembahyang. Ine tandene dengan tipu dayane si setan alaihi laknat. Apa ngendah? "Leq ku ngaji wah, tamat wah aku sapinah ne wah. Tamat wah aku goyen wah. Apa ku ngaji malek, ndeq mele ngaji." Ine tande tipu dayane si setan. Ya, setan nipu daya ite sino. Wah tutuang te diriq te wah ngenang. Apa ngenang wah? Tamat wah kitab wah ngenang tadi dah. Padahal kitab no araq matan, araq syarah, araq hasyiah araqne. Sekedar matan ite anu masih araq syarahne. Syarahne masih araq hasyiah araqne sino. Jadi cukup hanya matan. Nah, kalau Imam Ghazali, sai-sai ite ngenang cukupan, tepuas wah ite, susun jeraq ite gawe ibadah. Ya, jeraq ite sunat no, jeraq ite kurangin te. Mah, ine tandene Imam Ghazali, tipu dayane si setan alaihi laknat. Dan pada kembali, tipaq penjelasan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam nyebut ya, la yu'minu, nyebut, "La yusyba' mu'min min khairin hatta muntahahul jannah." Jiwan dengan si beriman sino, ndeq ne mentelah-mentelah gawe kebagusan, sehingga ne sampai tipaq ne surga. Ndih, cara tenoq diriq te tipu daya si setan ino, wah kurangin te ibadah te, merasa wah lengkap, cukup sempurna wah. Sehingga ite mele kadang-kadang lueq dengan tamat sembahyang wah cukup maraq diriq ne mah. Ine menurut Imam Ghazali, tandene, tangbarane tipu dayane si setan. Demikian juga, sundeq te mele ngaji ndah merasa cukup gara-gara wah tamat Arba'in Nawawi, cukupan wah. Arba'in Nawawi no enggak 40 hadis, menteraq hadis no ratusan ribu, bah, kita ada hadis no. Ini satu contohnya sino. Ndih, demikian juga hal-hal peki sino, ye lueq, tene masalah-masalahne sino. Ya ampun, mudah-mudahan sebuah harapan te, ne maraq apa si sampeangne si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ndaq te merasa cukup sehingga kurangin te ibadah te tipaq Allah. Yang para ulama ne ngenang al-haqirul fakir. Aku ne tetep ku fakir. Apa maksudne? Ake terus menerus te pada berbuat kebaikan sino. Nah, ine leng Sayyidina Ali karramallahu wajhah ketika nyebut masalah ilmu, lamun te mele mu ilmu sine, suruq ne te merhatiang si enem sine, pertama zakat kecerdasan, si kedua ne te semangat, si ketelu ne te sabar, si keempat ne sino ne cukup biayan te ngene, si kelima ne sino naraq petunjuk dengan guru, si keenam ne sino terus menerus tulus zaman. Selama naraq waktu ente sino terus menerus te pada belajar ilmu no. Bahkan jemaah sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam badaq ite ngenang, "Innallah la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala nyebut ya, nyabut ilmu sino, mbait ilmu sino, ndeq ne mbait ye leq ite sine. Ire lalo ilmu ente araq sejeput ilmu ente sine, nggih. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Tapi carane Allah nyabut ilmu sino dengan cara mewafatkan para ulama. Perhatian kalimatne alim, baris atas ainne araq ilmune. Ulama baris dapen ainne ye lueq luas ilmune. Beda alim kance ulama. Alim pengetahuanne araq, laguq ndeqne sehebat ulama, ya. Laguq ulama ni luar biasa. Yang petandene Allah nyabut ilmu sino, biqabdil ulama, dengan cara mewafatkan para ulama, idza lam yabqa aliman, sehingga lun dait ndaraq dengan tao. Ittakhadzan nas ru'usan juhalan, angkate dengan siq kurang tao. Nah, nyebut ye, fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin, sehingga ketika te pada beketuan, jawabne ite kurang pengetahuanne sing jawab ite. Be contohne, yang contohang, nah, ndih, beberapa contoh lueq, laguq sekitar beberapa contoh. Tene pertama, misalne ite kekurangan ilmu, araq ayat Quran Al-Hadid ayat 4 ngenang, Huwallazi khalaqas samawati wal ard. Ya Allah no miaq pitu lapis langit, pitu lapis bumi. Fi sittati ayyam, dalam waktu 6 masa. Tsummastawa alal arsy, kemudian bersemayam di atas aras. Karena kurang pengetahuan, enggak ayatnya tahu apa yuk, Tuhan leq arasnya dah. Sai-sai ni sadu Tuhan harus kafir yang. Ya, laguq lupaq ne Quran surat Al-Baqarah ayat 189 sing ngenang, "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Lupaq ne atau sengaja lupaq ya. Ya, apa artinya idza sa'alaka ibadi, hai Nabi Muhammad, lamun araq beketuan hambangku leq side tentang aku, tentang Allah no, fa inni qarib. Jawab ya, Allah dekat dengan ongkat. Ya. Paling ulama, lamun araq ayat mutasyabihat, jamaah sekalian, Quran no araq ya ayat mutasyabihat, wa ukharu. Araq nyebut ya ayat muhkamat, wa ukharu mutasyabihat, araq ayat mutasyabihat. Leq ulama no lamun araq ayat muhkamat kance mutasyabihat, suruqne mbait si muhkamat sino. Bahkan Nabi dalam keterangan hadis ngenang, apa nyebut ya? Sai-sai nyebut ya, ida pada dengarang dengan bahas ayat mutasyabihat, fahzaru, hati-hati. Tun tergelincir di dalam. Ya. Ini makna bighairi ilmin, karena kurang ilmu terpaku leq Quran al-hadits ayat 4. Sehingga mudin aras kafir, coba kaitang ya kance Al-Baqarah 186 ngenang, apa na, "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Hai Nabi Muhammad, lamun araq beketuan side tentang aku ning firman Allah, jawab ya Allah sine dekat. Muhkamat ayatne sine, qarib ne muhkamat. Apa ti muhkamat? Ya jelas. Sino gaq dengan tao bahasa Arab, ndeq naraq terjemahan lain kecuali dekat. Ini makna dengan qarib. Laguq karena itu kurang pengetahuan. Enggak pertahananne, tsummastawa alal arsy. Pertanyaanne benar. Ketika ngenang jawabanne benar, ketika bertanya ngenang, si sini sadu, Tuhan aras, tapi pertanyaan dah, mun dengan ini sadu, Tuhan dekat, Quran ngenang. Dia kafir ke? Pada Quran sini. Ya, Al-Hadid no masih Quran, sedangkan Al-Baqarah pun juga ini Quran. Sekarang ini sebuah contoh gambaran dengan Nabi ente sino, bah lueq ulama-ulama seluas ilmune ninggal. Ninggalang ite. Sehingga nyebut ya, dait telu ndaraq dengan tao. Ketika ndaraq saat sino angkata pemimpin-pemimpin te si kurang pengetahuanne, sehingga apa nyebut ya, ketika te beketuan, jawabne berdasarkan, ndeqne berdasarkan ilmu sino. Fadallu wa adallu ngena, maka jawabanne adalah sesat dan menyesatkan. Deh, ini tenyontohan. Si keduane sino, araq hadis dengan Siti Aisyah, riwayat Muslim, apa ngena? "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sai-sai gawe pegawean, ndeqne maraq siq penyuruh tolakne siq Allah. Hati-hati memahami sini, payu, sin nugaq pegawean ndeq tetao ya tolakne. Hanya enggak-enggakne tao te. Ketika "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun" sini, araq ling sahabat Rif'ah bin Rafi aran. Dalam kitab Fiqhus Sunnah, juz pertama, Rif'ah bin Rafi. Sini apa ngena? "Kunna nusalli yauman wara'an Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kami sembahyang leq mudin Nabi. Sembahyang kami leq mudin Nabi ngena, "Falamma rafa'a Rasul sallallahu alaihi wasallam ra'sahu minar rak'at." Ketika Nabi uras dengan rukukne. Baru te magrib ke ruku ite. Uras dengan ruku apa aranne? Iktidal. Qal. Bacane siq Nabi, "Sami'allahu liman hamidah." Bacaan dengan Nabi ente, qala rajulu wara'ah. Jawabne, siq sahabat, siq sembahyang leq mudin Nabi, apa ngena bejawab? "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi." Nusin jawab ya. Ini cerita Rif'ah bin Rafi. Ya, Rif'ah bin Rafi bercerita, waktu kami sembahyang bareng Nabi, araq sahabat leq mudin Nabi. Nih, ketika Nabi ngenang "Sami'allahu liman hamidah", kane bejawab ngenang, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi." Ino siq ne bejale mudi Nabi. Falamma insarafa. Ketika salam-salam Nabi, langsung Nabi ngadepin ie. Apa ngena? Manil mutakallim anif. Ini bahasa Arab. Manil mutakallim anif. Apa artinya? Sai side bace beruq. Ini sebuah contoh memahami sopoq hadis. Karena itu kurang pengetahuan. Wis selapuq ne tolakne. Padahal sine ketika tesembahyang nyebut yang Rifah bin Rafi, sahabat membaca Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Salam-salam langsung Nabi menghadap ie, langsung Nabi ngenang manil mutakallim anif, sai de bebace. Dia tanya bace, ya, pahamin coba ini, kan Nabi ente beketuan. Bahkan beketuan Nabi, ampoq ne beketuan Nabi jemaah sekalian, karena bacaan sine ndeq wah ngajar ie siq Nabi. Ndeq wah ngajar ie siq Nabi. Laguq de hadis sine ndeq ngenang, ih, mara bahasa nengken, oke. Ndeq narap Nabi ente ngenang, ndeq, apalagi kuah mati. Ndeq de miaq-miaq, aku masih idup dang wah miaq-miaq. Padahal ajarku de bacaan, lamun de itidal baca, Rabbana lakal hamdu, silahkan. Mun de itidal baca, Rabbana wa lakal hamdu, silahkan. Atau mun de itidal baca, mil'us samawati wal ard wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Ena ajarku side, bukan de rombo-rombo ya. Nabi ente ndeq ngenang-ngenang, ya. Empun manil mutakallim anif, sai bace beruq, tiang ngene bejawab. Qala wara'ah, muni sahabat muni Nabi sine ngenang, ana ya Rasul, tiang bebace beruq. Apakah Nabi ente siliq? Ndeq. Ndeq ne wah ngajar ie siq Nabi sine. Nabi sus langsung ie no sahabat no, laqad ra'aitu bid'atan wa salasina malakan yabtadiruna ayyuktubuha awwalan. Ampoq ku beketuan dengan sabda Nabi ente sine, ampoq ku kena side. Karena beruq waktu ente sembahyang, gitaq ku lebih 30 malaikat berlomba-lomba nyatet kebaikan. Ini masalahne mun tekeritan kance hadis, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Apa artinya? Sai-sai gawe pegawean, ndeq ne mare siku nyuruq, ya tolakne siq Allah. Padahal sahabat sine ndeq ne wah ngajar ie siq Nabi. Ndeq wah ngajar ie siq Nabi, laguq bace ngenang, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih." Harus hati-hati. Yang paling Imam Syafi'i rahimahullahu taala pengena, "Ma uhdisa minal khair." Sesuatu siq ndeq wah gawe ie siq Nabi hal kebaikan, la yukhalifu kitaban, lamun ndeq ne menyalahi Al-Quran, au sunnatan, atau ndeq ne menyalahi sunnah, ne nyebut au asaran atau asar, au ijma'an atau ijma', ne nyebut ie, jari fahuwa laisa muhdas, ndeq ne termasuk hal-hal baru siq ndeq ne bagus. Nah, ini aranne asar. Asar sahabat aranne gawe ne siq sahabat leq masa Nabi. Tekaitan ie kance karena masa mare base Nabi te eraq de gitaq dengan kurang ilmu, sehingga angkate pemimpin-pemimpin siq kurang pengetahuanne tentang ilmu sine, sehingga ketika tebeketuan ngene, fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin, ketika tebeketuan jawabin ite karena ketidakmampuanne. Wis selapuqne sinugaq, ya, salah doang ne mah. Sementara ini kan ndeq wah gawe ie siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gawe siq sahabat. Benarangne, bahkan badaqne ampoq ku beketuan, base sahabat Nabi sine, ne sahabat ampoq ku beketuan sine, kena beruq waktu ente sembahyang sine, gitaq ku lebih 30 malaikat sine ne nyebut ie, berlomba-lomba nyatet kebaikan. Demikian juga pada makna hadisnya ketika Abdullah bin Umar bercerita, waktu sembahyang Nabi sine, tiba-tiba ie takbir, langsung araq sahabat baca, "Kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallah bukratan wa asila." Salam-salam Nabi masih beketuan dah ya. Sai de baca beruq ne? Tiang Rasulillah. Pada masalahne, ndeq wah ngajar ie siq Nabi. Siq ajarne siq Nabi, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Misalnya Nabi ketika sembahyang dengar kongkatne, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndeq man baca Fatihah, dengar kongkat Nabi membaca, Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Belo no sebenarnya. Ya, belo no hadisna. Laguq Abu Hurairah bercerita Nabi mun sembahyang takbir, apa bacana? Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Laguq ndeq wah ngajak pirang sina salam-salam ni si baca beru. Ya Rasulullah. Apa jawaban Nabi? Ampoq ku beketuan beru kanak. Waktu ente sembahyang beru, gitaqku terbuka. Langit pertama sampai langit si kepituq Nabi ente. Maka mun te mele lu buka langit sina ba, ino te baca kabirang. Yang poku beketuan Nabi ente, gitaq te waktu sembahyang, terbuka langit pertama sampai langit si kepituq sino. Sehingga leq Abdullah bin Umar ngenang, sejak Nabi ngeno sabdana, sejak saat sino ku baca kabirang sampai ku mate ku baca kabirang. Ina, sehingga leq peki-peki Syafi'i selalu tekangna kabirang. Kemudian ngenang kabirang sino barang wajjahtu dua hadis kadunte. Deh, pertama lengan Abdullah bin Umar, si kedua lengan Ali bin Abi Thalib, dedua-duane sumberna lengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene potang bahas kecil sine kenapa? Karena akhir masa sine Nabi ngenang eraq de gitaq kena lueq ulama-ulama si luas ilmu wah ninggal dunia, sehingga pemimpin-pemimpin baru sine nyebut ya, bi ghairi ilmin. Sehingga ketika te beketuan, jawabinne dengan ketiadaan ilmu. Beru bertahan, sumastaulan. Lupa ayat, "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Jatuh apa di hadis, "Man amila amalan," payu si pengetahuan ine doang taoqne, lupaqne selain payu salaq doang denganne kekeliruan. Nggih. Si ketelune sine araq hadis masih Sahih Bukhari Muslim, apa ngene nyebut ya, "Man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun." Seisi mengada-ada urusan agama kami. Sering dengan nyampur ya sine. Amrina agama. Sehingga sering terdengar ngenang. Ketika ite dengan Lombok, mun araq dengan merariq nyongkol. Ente beketuan kanggo nyongkol atau ndi? Eh? Bela mun de kaitang isi agama, Nabi nin wah nyongkol, sine Nabi nyongkol. Ni adat, ni masalah jamaah sekali. Kata amrina ne, weh, sedengane pai keliru kine. Amrina ne khusus di agama. Yang paling Imam Sanusi dalam kitab Matan Sanusi ne, hukum ne bagi telu. Hukum akal leq otak, hukum adat leq tian, hukum syarak leq dada. Adat ne mance ya. Ini masalahne. Lamun amrina kaitan te secara agama terus dang ba susah doang. Amrina sine urusan agama. Mun te ceritang ya sine ngebang doang kan agama. Lamun te gitaq masa Nabi sahabat, sai sahabat ngebang ngadu speaker ndaraq. Ini mengada-ada sebenarnya kan mun te kembali. Angkaq perlu amrina ne kaitang terbatas agama. Apalagi nengke 17 bulan Agustus. Ngumbe kan kun Agustusan sine. Masalah agama kine, masalah tradisi kine. Perlu bedayang. Kalau mun te, Nabi binin wah ngaraqang pire kene perang, wah be ngene-ngene. Mah, bahaya sine. Ndeq salaq sine memahami hadis amrina. Kata-kata amrina sine khusus masalah agama. Sehingga lah riwayat Nabi wah nyangkok. Bedekung merebes. Ya bedekung Nabi ente sine sampai berapa bulan dia namanya tumbuh apa akarne. Araq sahabat ahli merebesene, "Ya Rasulullah, menurut pengetahuan tiang merebesene dia cara." Langsung Nabi ngenang. Nabi dalam hadisnya ngenang, "Antum a'lamu bi umur." Kah masalah dunia jadi dawah bin naon. Mun masalah dunia ida wah Nabi. Apa Rasul hadis nang, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Lalu masalah keduniaan kah ida wah. Ini jemaah sekalian. Nggih, angkaq kata-kata amrina batesin. Sehingga tiang contohang waktune. Ini nyata waktu tene kan apa kami beli drum band, drum band si tene araq sine bingung pembeli. Dateng ya tipaq pondok apa ngene nyebut ya, kan deketik bos ngene. Tiang bingung, soalnya bagi nyeke sebutnya si anak buah. Bagi nyeke ni kanggo drum band. Ih. Tene kekeliruanne memahami amrina. Masalah kegiatan-kegiatan agama tundi. Dibedayang ya adat kance no modelne. Ini perlu te pada pahami. Karena lamun salaq sine memahami amrine bebagak bahaya. Kata-kata amrine sine di hadisne khusus masalah agama. Mun masalah adatne kan ite nyesuang ya, ngono kan. Lamun misalne mare beru dengan engkolan misalne selama wah sembahyang, ndeq terbuka aurat. Ndaraq masalah. Gue lamun ngegawe ino sembahyang asar ndeq, sembahyang magrib ndeq, sambil mabuk-mabuk, besi nganggo kan salah ya sino. Ndeq kegiatan ino kanggo, ya ninggalang sembahyang, no masalah. Ndeq kegiatan sino. Nah, tena pete perlu mahamin, si mbe masalah agama, si mbe masalah adat perlu tena kelirang ya sine. Akin ndaq te keliru mahami hadis. Betul hadis nang "Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun." Benar hadis sahih. Ya, dengan Bukhari Muslim, dengan Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Nah, ini jadi pemahaman tekeci. Kena kita kembali hati-hati hadis Nabi tengenang "Hatta idza lam yabqa aliman", carana Allah nyabut ilmuna, ulama-ulama si luas ilmuna ninggal dunia. Mati merebes. Munah dengan ulama-ulama si luas ilmuna mati, dengan Nabi ente sina sehingga angkata pemimpin-pemimpin si kurang ilmuna. Setahun ngaji, 2 tahun ngaji, nini nyalahan dengan si ngaji puluhan tahun. Ini bahaya. Karena memahami ini hanya amri ini keliru memahami ini. Sehingga buat campur aduk. Nah, ini di antara si mbe syarak, hukum agama, si mbe hukum adat. Nah, ini perlu jadi mahaman. Dan selanjutnya ndahara hadis, "Man shalla ala janazah fil masjid, falaysa lah." Sai-sai sembahyang jenazah di masjid, dia nemu pahala apa-apa. Ya. Sai-sai sembahyang jenazah di masjid, dia nemu pahala apa-apa nyebut. Sehingga laksanayang nih. Yang waktu terjadi suatu tempat, ya lain sandalnya setui, araq sebedeng, araq putih sandal. Ya. Mati sinana yang lalu sembahyang, ternyata dari tiang mayitnya leq halaman masjid. Deket WC ampoq. Dia itu sembahyang kurang bagus, ini datus, suan itu sembahyang di lama lapangan. Ini sembahyang terus ngono, nggih. Ternyata karena hadis ngenang "Man shalla ala janazah fil masjid, falaysa lah." Lagu lupa ne sopo hadis dengan Siti Aisyah riwayat Muslim, "Ma shalla Rasul sallallahu alaihi wasallam ala Suhail bin Bayda illa fil masjid." Nabi ente waktu ninggal sahabat Suhail bin Bayda sembahyangin leq dalem masjid, hadis sahih. Lamun hadis sing ngenang "Man shalla ala janazah fil masjid", ling Imam Ahmad bin Hambal, ndeq ling tiang ne. Dalam kitab Fiqhus Sunnah, juz keempat, ling Ahmad bin Hambal, hadisne dhaif. Li'annahu, ngene kena periwayatan enggak sekeq dengan nyebut ya. Hanya pendapat Ibnul Qayyim Al-Jauzi doang ngenang, ya ngenang afdal utama ya nang nyebut ya si Ibnul Qayyim ini pendapat. Aku hadisnya apa? Abu Bakar, Umar, mati sahabat di dalem masjid tono sembahyangin ya. Ya kumbe nampun nang kembali tipe hadis Nabi sing ngenang "bi ghairi ilmin". Karena si baca entahnya terbatas. Hanya hadis sing ngenang "Man shalla ala janazah fil masjid, fala syai'a lah." Lagu ling ulama hadis Ahmad bin Hambal dhaif. Sing watang di luar masjid, ini di antara Ibnu Qayyim Al-Juz arane sina, ya. Kita di mazhab Syafi'i bau leq luar dengan catatan kemungkinannya mungkin kotor masjid, mungkin darahnya. Jadi enggak dalam keadaan barak tiada ke darah doang. Nah, ketimbang kotor, nah araq jalan lagu normal, ndeq naraq talasan te gi nyembahyangin ya leq luar masjid. Lagu semata-mata sini jemaah sekalian, bi ghairi ilmin. Ini sebenarnya ya araq dengan Abdullah bin Amr bin As ya riwayat dengan Ahmad bin Hambal, Hakim, Nasai nyebut ya tentang Fatimah lalu tipa kubur. Araq sahabat mati dengan riwayat dengan Abdullah bin Amr bin As, ternyata Siti Fatimah putri Nabi. Sai no ngena jauh lengan anak, oh ternyata putri Nabi. Berit kance Nabi, wah dia ngumbe Fatimah, aku takziah, mereka pasti yang takziah. Ngena nyebut ya, singkat cerita ni sini, bilo hadisnya. Dan ngumbe kubur ngena, ngetang dah, munda nang kubur sini, ana Siti Fatimah, walaupun putri Nabi neraka tipa. Yang pada kitab payu dengan ini, kubur kena hadis na kaduna. Ya, laguq leng ulama hadis kecamna hadis ini. Si para ulama hadis ngecam hadis ini, apa ngecam hadis ini? Karena ulama hadis nanti sahih, karena terdapat sanadna Rabi'ah bin Susaib. Rabi'ah sini leng ulama hadis, ya dhaif, ya mungkarul hadis, ya majhul. Lupaqna hadis lengan sahabat Abu Hurairah, cerita lengan Abu Hurairah, wah Umar bin Khattab, waktu nara sahabat ninggal, araq dengan ini nang kubur sina, ilenginne si Umar bin Khattab. Nabi ngena, "Hai Umar, doang." Sahih. Ini masalahnya, nggih. Nah, sehingga makanya hati-hati ibu-ibu tiang, tiang menarat nge dunia, ingetang li Ibnu Hazmin sina, apa nyebut ya, nina mate, mama mate, nina dah lalu aneng kubur. Karena kubur sina untuk nginget kita alam akhirat. Ya, ini. Karena segala dengan Fatimah ne, laguq ndeq ke tiang ngecam hadis, ulama hadis. Di dalam kitab mbe tu kitab Fiqh Sunnah, juz si keempat ne kecam nah hadis sina ngena karena sanad ne sina, araq sanad yang nyebut Rabi'ah sina, ya dhaif, ya mungkarul hadis sina nyebut ya. Laguq ngono kan araq doang, araq doang ngadu ndih, ngono model. Jadi lupaqna hadis dengan Abu Hurairah, hadis sahih. Ketika Nabi ntara dengan ninggal dunia yang nyebut ya, bahwasana kita Umar celenginne dengan nine no, langsung Nabi ngena, "Hai Umar, doang." Ini, angkal Imam Ibnu Hazmin, ya sederhana bahasana, apa ngena, nine mate, mama mate, syariat si lalu jenazah sino, nine maupun mama ngena. Asalkan laisa minna man latamal hudud wa syaqqal juyub wa da'a bida'wal jahiliyah. Ini intinya, ndak ne berjam-jam. Ngena kan? Ndak gita-gita nang kerana ini ndak ngeno ketika ne dateng tipaq kubur no. Ini sekedar ake tahu maksud hadis Nabi ente sing nang apa? Nabi ente sing nang munah mate para ulama sino nyebut ini tanda ilmu sino tebait si Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga luwe ite kurang ilmu. Sehingga ketika dengan beketuan no, jawab ente ndeq ne berdasarkan ilmu. Mada beru, taoq te hanya man sholla, laguq lupaq te hadis sahih. Taoq te lengan Abdul bin Umar, apa Amr bin As, laguq lupaq te hadis sahih lengan sahabat Abu Hurairah. Bahkan leng Abdullah bin Abbas menyebut, ya, ini sahabat mulia, la yukrah, ndeq ne makruh, apalagi haram. Ini kanggo dengan ini nang kubur. Atau kubur la yukrah, leng Abdullah bin Abbas. Ndeq ne makruhang ya. Kan? Akan dengan si ngenang, apalagi dengan guang ya bertentangan kanca apa ungkapan dengan sahabat Abdullah bin Abbas. Kan mate sino tujuan ngumbe untuk nginget akhirat. Kan dunia nyebut ya. Karena mama mate, ini mate yang pun syariatan. Deh. Laguq kan mara bahasa Nabi ente beru ngenang bi ghairi ilmin, karena ite kekurangan ilmu doang masalahna. Ini luwe ya sini lagune cita nyontohang hadis sing nang ittakhadzan nas ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Nyebut ya sehingga ketika nejawab ini tadi berdasarkan ilmu, fadallu wa adallu, maka jawabannya sesat dan menyesatkan. Nah, deh. Aran dah hadis lengan syarana lengan Bashir bin Sa'ad. Ya Rasulullah, menyebut, ya amarana Allah an nusalli alaik. Ya Rasulullah, perintahna kami berselawat tipaq sida. Dia perintahna, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Langsung sahabat pakai panusalli alaik, bengumbe ke bahasan kami berselawat tipaq pelinggih dang. Kan perintah Al-Quran, nah, dengan beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Bengumbe ke ongkat kami berselawat kena. Bahasa kata teduk juru Nabi ente, summa qal, kena Nabi ente ngenang kulu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ini bahasnya si ulama, lamun tekstual, yampo na sebut dia ngenang, Nabi ngenang Allahumma salli ala Muhammad, teks ne kan. Laguq leng ulama mahamin ya, ya kumbe na Nabi ntampun enang Sayyidina, leng ulama mahamin ya tene si tawaddu na Nabi ntan. Yang ngajar itu tawaddu. Mun tecontohang ya, ya naraq dengan bedoe gelar. Ketika ente nyari ceramah, napi si tetekang arande, semelke ngenang tekang aku MA. Tekang aku doktor, kecuali dengan sombong, dengan angkuh kan, pasti ngenang. Keke ngena sendiri. Lalu rupane ayat Quran sing ngenang, "La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'din." Apa artine sine? Dendeq ne pade si nyebut aran Nabi bareng aran semetonde. Ndaq ne pade ne nyebut ya. Ling Izzuddin Ibnu Abdissalam, sulukil adab. Adab ta leq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini ulama salaf Izzuddin sine, tadi Izzuddin sine aran ini ya Sultanul Ulama. Sultan Ulama sine, siaran Izzuddin Ibnu Abdissalam ne sulukil adab nyebut ya. Deh, kadang-kadang alasan ampun di tengah Sayyidina, akhirnya temele dengan Nasrani berlebih-lebihan. Payu sampai-sampai parane Nabi Isa Tuhan. Mana alasan ini? Deh, lagu lupa ndah ite. Coba terdengar nengke dengan ngomong apa ngena jemaq pengajian te leq suatu tempat, tesampeang si Ustaz Nur misalnya, hafizahullahu taala. Kata-kata Ustaz, kata-kata hafizahullah sine, miaq sebagian dengan Islam no payu buta ya. Esa-esa guruna hafizahullah. Sehingga ndeq ne dengar keterangan-keterangan lain walaupun benar. Gara-gara apa? Gara-gara ia nyebut guruna ustaz. Ia nyebut gelar guruna hafizahullahu taala. Lamun gurun te jarana pertama leq gurun arana ustaz. Leq murin arana hafizahullah. Sai nyuruh ite ini? Ya kumbe nampu tanah ustaz. Ya kumbe nampu tanah hafizahullahu taala. Kan ite hormatin ya sebenarnya. Hormat lagu ketika tanah ustaz hafizahullah, payu dia dengan sin dengar ya apa ngena gurungku hafizahullah, selain dari hafizahullah. Ini bahaya, nah, payu ndeq ne dengerang ongkat kebenaran selain. Padahal Nabi ngenang, "Usikum as-sam'i wa ta'ati wa in ta'ammara alaikum abdun." Upasan sida pada dengerang, de taatin, walaupun sim badai de dengan budak hitam. Soh ne badai de ngenang kepada taat kepada Allah, kepada pacu ngaji sembahyang. Kedakaq dengan lain nang pacu ngaji sembahyang, lagu karena gelar gurun te hafizahullah, ndeq tedengar ya salah doang. Ini to bahaya. Lamun seorang guru dua gelarne, leq jurune ustaz, leq mudine hafizahullahu taala. Ya kumbela mulai Nabi Muhammad sebenar-benar sayyid, Quran la taj'alu du'a ar-rasul ngenang nyebut ya. Dendeq ne pada side nyebut aran Nabi Muhammad, meret side nyebut batur-batur dah. Ndaq ne pada dengan Al-Quran sine. Yang paling suleng Izzuddin sine nyebut ya, sebagai adab te kepada Rasulullah, setiap nyebut aran Nabi, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Coba teketuanin dengan no, sai nyuruh yang nang ustaz. Sai nyuruh yang hafizahullah. Tahu ne kedampak ne. Ketika nang nyebut guruna ustaz, ketika nyebut guruna hafizahullah, tahu ne kedampak ne buta murid ne sine. Buta murid ne sine. Ndeq ne dengar kebenaran, ya kumbe ne gara-gara kata-kata ustaz, gara-gara kata-kata hafizahullahu taala. Si benar sebenarnya Nabi ente, ya benar sayyid. Sebagai adab ne sine, ndih. Yang pernah sebut lamun tengenang Allahumma sholli ala Muhammad, ini selawat Nabi. Lagu selawat tipa Nabi, baca selawat tipa Nabi, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lah, ndih. Tetap kembali, karena ite kurangan pengetahuan, ngenti hadis dengan Basir bin Sa'ad, lagu lupa te firman Allah sing nang, "La taj'alu du'a ar-rasul kaba'dikum ba'dha." Dendeq ne pada side nyebut aran Nabi. Mun te misalne aran batur te, misalne aran batur te sine Nur, aran Nabi Muhammad ne pada bertentangan kance Al-Quran. Maksudne berbeda sine, lamun te nyebut batur te biasa wah. Ini kebalek kita batur cara ilmu ne ustaz Nabi ente. Sing ngajar ite ndeq tebani ngenang Sayyidina, memang dalam keterangan hadis lain Nabi ngenang, "Ana sayyid waladi Adam." Aku sine sayyid de selapuan manusia. Memang sebuah hadisne ketika sahabat ngenang, "Ya Rasulullah, Turun firman Allah ngenang, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai dengan si beriman, de pada berselawat. Mun biasa kami berselawat, teduq Nabi ente sina, ampun badaq sahabat ngenang, ngeneong kada, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid." Lueq contoh-contoh nengene, deh. Laguq perlu tejelasang ya, nah. Iya ngaduine, kita ngaduine nah beru. Ndaq ne sekeq doang. Payu dengan darah pengetahuan salahang. Nah, yang pok naraling ulama, nggambarang dengan-dengan nengke sine mere ibarat empat dengan. Telu buta, sekeq meleng. Ibaratang ya. Dengan memahami Islam nengke sine mere ibarat empat dengan. Sekeq meleng, telu buta. Yang ngenti gajah. Si sekeq ngenti elong gajah. Apa ngena? Gajah ne beci sejengkel kena elong ngenti. Si sekeq ne ngenti dengan gajah. Oh, ndeq ne beci ngena. 2 jengkel. Laguq araq ngenti apa narane belale apa aran gading. Si belo no. Oh, ndeq ngena. Ternyata gajah sino lebih semeter. Masing-masing ya buta. Kererene si dengan si meleng. Yang ngena modelne. Benar ya, gajah ne beci, kena elong nanti ne. Pertahanannya ya, tetu elong gajah. Benar dengan si ngenang gajah ne 2 jengkel telinga nanti ne. Benar gajah sino belo ngena kena apa ne si belo gading ne para. Inonti ne. Laguq lamun dengan si begita apa ngena ternyata gajah ne hewan besar. Beli gajah ne hewan besar. Gajah sino yang ngena dengan memahami agama nengke. Pertahanangne ya. Tentu baca kitab hadis, laguq hadis wah mendukung pendapat ne. Ndeq ne bait hadis Sahih Bukhari sekali-kali. Deh, jangankan Sahih Bukhari jemaah sekalian, Bulughul Maram doang kita baca, masya Allah, luasna ajan agama ke sino. Nggih, laguq si salah sino, nah, pertahanan salahang, nah, ini jadi masalah. Dah, yang pernah bintang nang bi ghairi ilmi. Araq ndah hadis ngenang, "Man jarra saubahu khuyala." Sai-sai sida sabda Nabi, bekereng lewat mata naenda ndeq da hati-hati nyebut ya, "Lam yanzurillah yaumul qiyamah." Nah, eraq leq jelo kiamat ndeq nelio ida si Allah. Bayangkan. Ndeq nelio ida si Allah eraq. Lamun tekereng lewat mata naenda. Ndeq nelio ida si Allah. Ya dunia doang lamun araq dengan si penting dia nyapa te bega ulan. Apalagi Allah. Sehingga dengan hadis ini apa yu araq dengan bekereng mara dengan si nenggel atas kerengan pada berlebihan. Ya. Lamun tembaca hadis ini, hadis sahih dalam kitab Riyadhus Shalihin, paling nelanjutannya, mun tebaca sepolong, payung no ya. Faqala Abu Bakar ngena, Abu Bakar ngena Nabi ente, "Ya Rasulullah, inna izari yastarhi." Ya Rasulullah, ngena dengan Abu Bakar, tiang girana ngeros jubahan tiang. Ngeros. Ndeq ngeros jubahan tiang, illa an ata'ada. Laguq kedakan ngeros, tiang hati-hati. Lembe toq nengeros, lembe toq netaek. Leng Abu Bakar sine. Terus datang dia tiang sombong. Nah, jawabnya si Nabi ngenang, "Innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyala." Oh, ndeqne termasuk golongan sino. Artinya sebenarnya, pertama, ndak tenang neraka yang bawa nendak dengan, oh, pecah-pecah neraka doang. Dene sine sebenarnya jemaah sekalian, dari lamun pada hati-hati, ndeq ngumbe-ngumbe, ne leq bawaq sino mun hati-hati. Masjid misalnya. Kan Abu Bakar ngenang tiang girana lamun tiang bejubah nang Abu Bakar, girana ngeros. Laguq tiang hati-hati ngena. Mbe hati-hati ne, mbe toq nengeros, mbe toq nengeros. Laguq lamun selapuq ne sepuq ne mamah ye semalek ne ndih. Laguq cukup tene mun te ndeq te, misalnya tempat te sene lueq kalbun, anjing lueq apa ba, bagus natas. Mun te khawatir gin kena laun. Laguq lamun de pada jaga-jaga, ndak araq masalah. Anu mun baca lengan keterangan hadis, intine tono tejaga-jaga. Pertama, si keduane ndak naraq kesombongan. Bab sine Tamane si Imam Nawawi dalam kitab Riyadus Shalihin, bab tentang berpakaian dengan sombong. Sonda naraq kesombongan, kedakane tinggi, kerengan sombong ya, eraq ndeq degin dio ya, leq jelo kiamat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini cara merabasa singone hanya kurang memahami nas-nas doang masalahnya. Belamun tepolong hadisnya menang, "Man jarra saubahu khuyala." Bukan hadis lain, saya isi matane neraka yang nyebut ya. Tetep intine sino adalah ngundeqne hati-hati. Dia nyuruh kita kehati-hatian. Mun tegira lupa, bagus soal di atas matane. Laguq ndaqne sampai betis lalo berlebih-lebihan. Innallah la yuhibbul musrifin. Allah sino ndeqne seneng leq sesuatu siq berlebih-lebihan. Dih, mun tegita itu sebagainya kan engka sine kan araq doang kalbun-kalbun leq kan darah. Ya. Nengke je deh, sementara mikir dari warung baru ne lah. Lema-lema oh lueq balapan kalbun anjing-anjing sine. Nah, perlu hati-hati benatan. Laguq ne sekecil-kecil, neraka side mah. Sang hati-hati dengan laun, ngono kan? Papah mbe taoqne ngangkat kerengne, papah mbe nain. Lamun ndeq keruan taoqne, derurung be, sekotor terus doang ne, kurang bagus, you know, kenene. Deh, ini pemahaman tentang apa? Di yang fa'abtau bi ilmin wa dallu wa adallu. Ini lueq contoh-contoh. Ya, kuwi nampun ngene ya, karena semata-mata kita kurang pengetahuan. Nah, ini si pertama tentang apa? Tentang ilmu, termasuk ilmu pengetahuan sini kan, bicara pada memahami nas-nas agama. Si kedua, nah, jemaah sekalian, karena ite ne jelo Jumat, malam Jumat, apa yang keterangan Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at fas'au ila dzikrillah wa zarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Hai dengan si beriman, lamun ngebang dengan jelo Jumat segera. Perhatian ayatne, ini turut bunuh ya. "Iza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at." Mun te turut bunuh ya, mun ndeq neman ngebang dengan ndaq taek. Nu kenene. "Iza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at." Nudiya ngebangan. Lamun ngebang dengan jelo Jumat, fas'au ila dzikrillah. Mun te secara zahir berarti selama ndeq neman ngebang, ndaq man taek. Bahaya pemahaman te sine. Ya, ling ulama tafsir tene nudiya sine, lengan jelo Kemis tesiapang diri te. Lamun te begawean, lamun ndeq te beuleq, selesai jam 11, tunda. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lamun te pade bedagang, mun ndeq te beuleq sebelum Jumat, pikirang lebih bagusan dunia atau akhirat. Maksud nudiya lis-shalat sine, yaumil Jumat, leq jelo Kemis tesiapang diri te. Gintek leq Jumat sine, ini maksudne ling ulama tafsir. Secara umum sebenarnya mun ngebang dengan fas'au ila dzikrillah wa zarul, segera ingat Allah, tinggalang bai', tinggalang jual beli no. Mas sekalian, deh. Ini maksudnya ayat iza nudiya lis-shalat min yaumil jum'ah. Sehingga ada keterangan hadis, lalo ide ngenang-ngenang bembeq dengan hadis no. Semil 2 mil. Tulak-tulak ide ngenang bembeq, wah, kamat dengan. Ndeq de mau bejumat ngene. Merasa menyesal ide. Araq rasa berdosa nde. Araq rasa nyesal de ngene. Jemaq malik ulangin de ya, kedua nang nyebut ya, terlambat ide malik. Araq rasa dosa nde kurang wah ya. Suwe-suwe ndeq te merasa merdosa ninggalang Jumat. Kena kebiasaan nang nyebut. Ini. Yang pun nudiya sine sebuah dorongan nyebut ya bahwa leq jelo Kemis ne ite ngukur diri te. Apapun site pade gawe, lamun te bau selesai jam 11 atau sebelum naraq waktune sine, silahkan. Laguq lamun bakal nine bau, nah, dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Cuh lebih bagus dengingat Allah no ketimbang de gawe pegawean-pegawean si ngelaliang ite kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun naleng ketecita lengan saib aran jemaah sekalian, apa ne bercerita, kana nida yaumul Jumat, ngebang jelo Jumat sine pada awalne laeq, iza jalasal imam alal mimbar. Ketika imam sine leq mimbar, leq masa Nabi, Abu Bakar kance Umar. Enggak dua kali dengan ngebang laeq. Di masa Nabi, kanca masa Abu Bakar, Umar. Piran? Waktu netak khatib limbar ngebang berengkamat. Di masa sahabat Utsman bin Affan, kasuran nas dengan wah lueq, wah. Zadan nida as-salas ala zara, rombo. Nah, jadi telu. Ngebang pertama, ngebang kedua, kamat. Di masa sai Utsman bin Affan. Ini. Sehingga Leng Utsaimin, seorang ulama Mekah, dalam Akidah Wasithah, apa ngena? Ya'ti rajulan fi hadzal 'asr, laisa indahu syai'un minal ilmi. Araq dengan nengke. Araq dengan nengke Leng Utsaimin, dia yang baca yang ini. Leng Utsaimin araq dengan nengke nyebut ya, ndeq ne bedoe ilmu. Wa yaqulu azanul Jum'at awal, ngebang pertama no paran miaq-miaq. Laisa ma'rufan, ngena nyebut ala ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa naqulu lahu, ku jawab sing. Ngena bejawab, annahu sunnah Utsman sunnah muttabi'ah. Sunnah si gawe ne si Utsman ngebang telu kali sino, sunnah si wajib tepade ikuti. Lam tukhalif sunnata Rasulillah, ndeq ne menyalahi sunnah Nabi. Lam yakum ahadun minas sahabat, waktu ne ngeromboq ye ngebang ne si Utsman, satu pun sahabat ndaraq nolak ye. Ijma sahabat lah. Di masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar dua kali. Tek khatib, langsung ras kecil manusia ne masih. Ya lueq manusia pada ite kan nengke. Ndeq beda nengke laeq nengke kan, nengke sampai imal masyarakat. Ini sampai mampen masyarakat. Bayangan lamun dua kali ngebang, la ilaha illallah. Sandara ada pahala. Bayangan sini. Nggih, makanya masa Utsman kena lueq, romboq ne ya. Araq dengan ngenang muhdas, jawabne si ulama Mekah. Ne ngenang, apa ne nyebut ya, waktu nenggawe si Utsman sino, satu pun sahabat ndaraq nolak ya. Sehingga apa Leng Utsaimin sini, Albani kena hum a'lamu minka wa aghyaru ala dinin. Apa artinya, hai Albani? Aliman kide kance Utsman. Tauan kide kance Utsman. Si nyalaqan telu ngadi ngebang no, ya aliman ke kance Utsman. Lebih bergairah ke bela agama kance Utsman bin Affan. Kena si Utsaimin. Aliman kide. Ampa de bani nyalahang dengan telu kali ngebang. Yang kamu tanah Mekah kan, Madinah telu kali, ngebang pertama, ngebang kedua, bareng kamat. Karena ngadu pendapat Utsaimin. Ini kadu ne sini. Araq kena tiang bah sekali, marun tiang terlambat berjumat, karena lek, ino kan di Lombok Tengah, Masjid Kopan Darussalam, yang ngebang, langsung tiang sembahyang, dan dengan sembahyang, kan cek teluru, berarti yang ngadu dua kali ngebang. Ngebang pertama kan cek kamat. Ini, nih, sehingga Leng Utsaimin sini, aliman kide kance Utsman no. Lebih bersemangatan kide bela agama bareng Utsman bin Affan. Tahu ada jemaah sekalian, waktu ne perang Tabuk, hartene nafkahan Utsman bin Affan, bela agama. Bani kita pada ngan berbahasa. Angkun bela agama. Sino Utsman bin Affan. Sino. Sehingga apa nyebut ya? Utsman sino Khulafaur Rasyidin, suruh naik tengikutin ya si Nabi, maraq hadis Nabi ngenang, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin." Tene tiang jelasan ke cerita ne, nah, ngebang Utsman sini mun tebaca hadis sini, ya, mun tebaca hadis sini, ndeq neman araq waktu. Nengke jam 12.23 waktu zuhur. Kita leq mazhab Syafi'i, 10 syarat Jumat, salah satuna gelincir matahari. Karena kita ngadu hadis dengan Akwa bin Abi Akwa, kami sembahyang Jumat bareng Nabi gelincir matahari. Gelincir matahari zuhur. Yang pernah leng apa arana, leng sopoq ulama arana Hatib Syarbini, zuhur sino Jumat pada bara zuhur. Zuhur jam 12.23, Jumat jam 12.23. Utsman sine ngebang pertama ndeq man araq waktu. Angkaq lamun jam 12.23 waktu zuhur te sino, jam 12 sekian menit terakhir, terus ngebang pertama. Nah, ketika ngebang pertama sino, nah, dane pas khatib berkhutbah sino, wah araq waktu. Dalam mazhab Syafi'i, yen araq dengan sembahyang Jumat jam 12, Zuhur jam 12.23, ndeqne sah Jumat. Ndeq sah Jumatne sine, eh? Yen mun te ngadu mazhab Syafi'i. Karena syarat Jumat sine 10, salah satune naraq waktu zuhur. Waktu zuhur te jam 12.23, mun naraq silakan. Mun naraq dengan bejumat, jam 12, ndeqne sah Jumatne. Jam 12.12 ndeqne sah Jumatne. Karena ndeqne naraq waktu zuhur. Ini pemahaman te. Kenapa? Karena rumbuq di susman leq. Sine demen zuhur, ie nekang dengan sembahyang Jumat. Lah, sine ndeq. Jadi ketika te nyebut ya sine, usulan dengan sahabat, "Ya Rasulullah, kan dengan Yahudi Sabtu kumpul, ya. Dengan Nasrani kumpul jelo Ahad. Piaqang kami suatu perkumpulan." Yang pada kumpulan si Nabi. Lah, waktu kumpul pertama, Yaumul Arubah aranne, sekedar nyembelih bembeq, ngaji selesai. Turun ayat, "Nudiya lis-shalat min yaumil Jum'at," nah, zuhurne piaqne jari due. Due sembahyang due rakaat, siq due rakaat ganti siq khutbah. Hati-hati khutbah sine. Leng riwayat hadis, yen jemaah, misal Jumat ite, berkhutbah khatib tetene misalne, macet dile muni te berbot, idupang, lagu wa mal lagu la Jumat lah, sia-sia Jumat. Karena kumbene, karena bagian lengan sholat, dengeran. Yang pun araq khutbah nengenang, sine memberi khutbah le kota-kota besar, lamun dah muli berkhutbah khatib sine dengeran. Ndaq pade ngeraos, lamun de ngeraos pakat lagu, wa mal lagu la Jumat lah. Sia-sia Jumat ndaq araq pahalene ngene. Ya kumbene pun kena bagian si due rakaat zuhur sine, baitne due khutbah. Hati-hati nggih, khutbahne harus te pade dengerang ya sine. Ndih, khutbahne pun antara due khutbah ndaq naraq jarakne. Selesai due semendaq langsung uras. Nah, antara due khutbah kance imam, ite kan due cara, entah langsung khutbah langsung imam, araq langsung khutbah lain imam. Ini yang perlu disebut ndaq naraq jarak pemahamante. Tentang apa sine hadis saib sine, di masa Nabi, Abu Bakar kan cuma due kali ngebang, tek khatib di mimbar langsung ngebang, bareh kamat. Dih, di masa Utsman kena dengan wah lueq, rombokne si sahabat Utsman jari telu, araq ngebang pertama, ngebang kedue, bareng kamat. Ya si kadun te sine. Ya, ya si kadun te sine berdasarkan apa? Ijma para sahabat, waktu Utsman ngadu ya sine, ndeq naraq sahabat merotes. Ndaraq sahabat neken miaq-miaq ndaraq. Ya kena ijma para sahabat arane. Nah, yang penolak Utsaimin sine, ih, aliman kide kance Utsman, napa nolak ya. Tawan ke side kan. Lebih bersemangat kide bela Islam, jaga Islam no. Bang sahabat Utsman bin Affan. Deh. Nah, mungkin ini jemaah sekalian sebagai pengajian te malam sine, simpulan si pertama jemaah sekalian, dorongan ngoneq ngaji sine. Ketika te ngaji, niatang pertama ridha Allah, untuk te mete keridaan Allah. Si keduane, izalatul jahli an nafsi, mudah-mudahan dengan sebab pada muzakarah te sine, sekecil-kecil taoq te hukum no lah. Ya kan, izalatul jahli an nafsi. Ndeq tebodo laloq masalah hukum agama. Kira-kira ngene maksudne ulama sine. Ndih. Si keduane sine nah Jumat, setiap Jumat, ndaq te pade lupaq segera. Yang pernah sebut ya, lamun nah ngebang Jumat sine, lamun naraq dengan jual beli makruh hukumne. Si bedagang makruh, si beli hukumne makruh walaupun tejual beli. Lamun nah ngebang dan jelo Jumat, lamun naraq dengan jual beli makruh hukumne, kurang bagus. Ite nentang Al-Quran sing ngenang, nudiya lis-shalat min yaumil Jum'at, fas'au ila zikrillah. Lamun nah ngebang dengan jelo Jumat, becat inget Allah taq tipaq masjid, wa zarul bai', tinggalang jual beli sine. Hati-hati dengan keterangan hadisne, lamun jelo Jumat nyebut ya, mandi side jelo Jumat, mare mandi dengan junub. Tekide pertama kali ngorban unte, ngorban sampi si kedue, bembeq, ngene manuk, terakhir teluk. Lamun wah tek khotib de mimbar, ampoq te pade tek tipaq masjid, ndaraq nyatet ite sine. Karena malaikat si bejaga sine ngene, yastami'una zikra, bersap-sap ya, dengarang khotbah dengan khotib no. Setiap Jumat, Jumat, due lewang masjid te, due tone bejaga malaikat berdasarkan hadis. Sai si pertama kali tek, si kedue kali tek, lamun tek khotib de mimbar muli berkhutbah, ampoq te pade tek, ndeq naraq nyatet ite sino. Ya kung malaikat si bejaga sino bersap-sap ya dengerang khotbah dengan khotib. Kan berarti ndaraq nyatet ite kena ni. Eh? Ini hati-hati sini. Yang sering tiang berpesen itu muzakarah di luar kena tiang dah ya be, lamun dengan ini wah ngaji terlambat yang berjumat ya wajar. Si ngaji terlambat ini wajar. Tek terlambat anti dan kamat ampun tek kenana naraq catetannya araq berdasarkan keterangan dengan hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Deh, si wajib berjumat kami si mama. Namun sine kanggo de pada berjumat. Dengan riwayat araq dengan nina le, ya masa Nabi apal Quran surat Toha, ya kumbe na Nabi sering baca. Ya kedua, sering ya berjumat dengan nina. Sehingga hafal ya apa ayat sebacanya si Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu cuma secara hukum fikih Syafi'i dengan nina ndeq ne wajib berjumat laguq kanggo ne berjumat. Lamun ne berjumat sino dengan nina sino ne tamang diri ne le mukim si 40 atau ilmu ne tene. Be kenana ne yakin bahwa wah 40 makmum mama sino takbir baru ampuq ne takbir. Ya kena tamang diri te le mukim si 40. Nah, le madhab Syafi'i baru ne sah Jumat apabila ne 40 dengan si berjumat mama mustautinin tetap de gubuk sino syaratne ini de madhab Syafi'i si masyhur. Ya kumbe de 40 ake ne paut tuane. Walaupun ada pendapat telu kanggo, seke imam, seke khotib ngebang kanggo ngena, laguq bebe potongan telu dengan. Nih, si masyhur madhab Syafi'i petang layak laguq ini benengkekan lueq manusia sino be lebih dah ya 40. Deh, ibu-ibu tiang silakan daripada berjumat laguq udah tahu tamang diri dale mukim si 40 ne nyebut ya si fikih Syafi'i. Nah, mungkin gak nerwa cukup dua sini deh. Jadi kajian tentang ilmu mudah-mudahan jadi dorongan ya sekalian teh terus menerus sakena meta ya becat laguq nak apa melihara ilmu ne sulit. Nah, deh. Ya, karena itu gerang lupa, perlu saling ingetan. Gagah dua no, isi pengajian pertama tentang motivasi ilmu, si kedua no tentang sholat Jumat. Nah, Jumat no wajib berjamaah. Deh, gas mei no wah kena wah le waktu isya no wah ini. Betul dua no. Deh. Ya. Bukan ya? Jadi pertama, sandin de hadis qudsi ini hadis biasa. Jadi kitab hadis Arba'in Nawawi, lafadznya ketika Jibril beketuan tipa Nabi ngena akhbirni anil ihsan, Nabi ente berjawab na al ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarah fa innahu yaraka. Namun Al-Quran nang wa'bud hatta ya'tiyakal yakin. Al-Quran ini jana, ndih. Lamun an ta'budallah hadis. Ndih hadis qudsi, hadis dengan Nabi. Karena beda ya. Lamun hadis qudsi sino dapat dengan Nabi, maknanya dengan Allah. Menyebut dapat dengan Allah, maknanya dengan Nabi. Karena hadis qudsi. Nisbahangnya tipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Nabi, qala Allahu Ta'ala, menyebut ya firman Allah laguq dengan Nabi. No hadis qudsi firman Allah. Ndih, si kenana ini seolah-olah. Menteri kita hadis ini kan ndeq ne selapuq dengan Islam bau sine. Dengan Islam si bersih. Karena ndeq ne ngenang akhbirni anil Islam Jibril, Nabi ngenang an ta'budallah ka'annaka tarah ndeq. Ketika Nabi berkata akhbirni anil ihsan, baruq Nabi ente berjawab al ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah. Artinya tene dengan Islam si bersih, enggak dua ya ibadah. Nah, pertama, seolah-olah melihat Tuhan ketika ibadah. Si kedua, nah, lamun ndeq yakin ya Tuhan sino kita ya. Yakin ya diri. Ya, yang kemudian kita kerja sembahyang, yang pun araq deng ulama sembahyang bare tengenang qalbi takluk kepada ilmu Allah. Nah, seolah-olah tene, dan si kedua, yakin Tuhan ino ngawas. Qalbi ilmullah, qauli sam'ullah, fi'li basarullah. Atente ngumbe-ngumbe gerakan atente, tao ne si ilmu araq awas seolah-olah. Ya, si kedua ne bacaante, ngumbe-ngumbe ke bacaante, dengar ne si sama Allah. Ngumbe-ngumbe perlakuan awak te rukuk sujud te, Gitaqne siq basar Allah. Merase teawasin. Yang tersebut ya, "An ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak." Ndeqne selapuq dengan Islam bau sine, dengan Islam siq bersih dirine, beruq due sine ibadahne, baik puasene, sembahyangne, zikir segalene, due sine berarine seolah-olah melihat Tuhan, siq keduene lamun ndeq yakin Tuhan sine ngawasin ie. Nggih. Nah, jadi ini kita baca Arba'in Nawawi hadis kedua taoq niki. Ini hadis Nabi ndeq ne hadis kursi. Kan beda yang ndeq hadis Nabawi kance hadis kursi beda. Hadis kursi ne firman Allah, ucapanne siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu taala nyebut ya firman Allah. Menyapa nggih. Ya. Ya. Nah, tentang niat, lamun tengah dua Al-Quran, nggak sekeq, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin." Apapun bentuk ibadah, sekeq niatnya karena Allah. Lamun tengah hadis dua ya, "Man kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Lamun tengah dua hadis. Lamun tengah dua pekih sembahyang, ulama pekih sine, niat sine empat, kamaliyah, urufiyah, rujuiyah, kance basitah. Dua sah, dua batal, siq sah sine kamaliyah kance urufiyah. Siq batal sine rujuiyah kance basitah. Teng ulama, ye kumbeq ne siq kamaliyah, peniat kamaliyah sine, niat urufiyah sine mun te bau leq alif Allah ne nyebut ya, ye aranne kamaliyah. Lamun te maliq huruf sebaluq, ye aranne niat urufiyah. Rujuiyah kance basitah, belajar ite kan, sendeqman sembahyang. Langan leq beci-beci ajarne siq guru nang, "Usolli fardal isya'i arba'a raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala." Ku sembahyang fardu isya empat rakaat, ku turut imam karena Allah. Lah sembahyang isya ya, "Usolli fardal," ku sembahyang. Batal. Ndeq tulak nang ku sembahyang fardu isya, cukup dengan nang usolli fardal jari wah. Setiap tenang usolli, tono wah yang nang ku sembahyang. Ilmu aranne sine. Jarang tebahas sine, kumbe jarang tang bahas ya jemaah sekalian. Pertama, wah sering didengar ya kan lueq bahas ya wah. Si keduane, karena mun tebahas ya sine bareh, lueq dengan namang niat, mare sine namang benang leq jarum. Sehingga lueq dengan ngenang, "Sholli Allah." Biru kakarang batal bareh. Gine namang niat, mare ilmu sine. Lamun tah ta ya tegap, "Sholli Allah." Selesai wah ya. Nah, lamun tenang tamang ya istihdar hakiki urufina, khusus cuma pengajaran sine, nggih. Jika nyebut sine kan yang bulan Rajab, jangan bahas ya. Kecuali ne khusus ndah. Ne maksudne mun tah bedoe ilmu sine, tenang ite, mantep. Nah, di alif lapat Allahu Akbar, sholli Allah. Nggih. Yang istihdar urfi, istihdar hakiki menghadirkan zat sembahyang dengan ruku sujud, istihdar urfi ngena menghadirkan kelakuan sembahyang dengan kasat, ta'rat, ta'yin, dahulu sedikit daripada takbiratul ihram, tentang usolli Allah. Mun bau tene, kene tene leq alif Allah, ye aranne siq ulama niat kamaliyah. Lamun siq baluq hurufne terutama, aranne niat urufiyah. Laguq lamun tene usolli, ku sembahyang, aranne rujuiyah, basitah batal ne sah. Nggih, karena niat sine muqtarinan bi fi'lihi, qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi, ne nyebut ya, mengkasatkan sesuatu nebarengan kance kelakuan. Hanya puase ni nebu site, mbe ya, puase jeraq terawih, nawaitu shauma ghadin. Nggih, niatku puase bareh jeraq-jeraq apa, mangan suq jeraq-jeraq terawih, nginem ite malem. Mah. Dia bau qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Hanya sembahyang doang atau wudu, nawaitul wudu langsung. Nawaitu sembahyang tu usolli langsung ite. Qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Yang mengkasatkan sesuatu, hal keadaannya berbarengan kance pegawean sine. Memang due sah, due batal. Si sah sine niat kamaliyah kance niat urufiyah. Laguq mare bentuk-bentuk ya mare kubus ya. Ya. Beleq bawaqne sekeq atas. Sekeq berarine, bekubusne 14 rukun sembahyang kan. Piaq jari telu, uleqang tipaq ate, lisan bareng anggota, qalbi, qauli, fi'li. Kumpulang ie leq lapat Allahu Akbar. Sekeq tipaqne Allah, ie kenu-kenu model. Ketika tenggawe sine mengerucut tipaq sekeq. Dia perlu ilmu. Ya, lamun qalbi tame due was niat kance tertib. Lamun lisan lime was tame rukunne. Baca apa, baca takbir, baca Fatihah, baca tahiyat, baca selawat, bareng salam. Tame wah ibarat bagian lisan was. Karengan teman atiang doang. Deh. Ngetang kemudian no, kasat tayin, terus istihdar urfi, istihdar hakiki. Sebelum nampu dene usolli, nah dene to ilmu dene usolli Allah. Kemudian tame bareh yang khawatir dan mere ibaratannya namang benang leq jarum Allah. Due dengan Allah ulang. Allah mah akhirnya deh. Ya, sebenarnya wah peruan te penulis wah rukunne sine ate due, apa arane, kaul te sine lime, anggotan te sine pitu. Wah, pada ketika Allahu Akbar, dene zat kance sifat, Khalik kance makhluk. Yang paling iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ite nyembah Allah side sembah, ite ngendeng pertolongan Allah, ite ngendeng pertolongan. Ya kena isyarat Khalik kance makhluk. Jelas nggih? Bagaimana? Ini niat. Yang puan ulama fikih pun kena an-niyatu fil qalb. Niat sine leq ate. Ndeq ne besuara. Ndeq ne idgham, ndeq ne gunah niat sine. Laguq leq fikihne talaffudzu biha sunat, Syafi'i ngelapatang ie sunat, maksudne ngumbe, ie bantu ate siq lisan. Niat nemun tetao kena niat, ndeq. Mari ne besuara niat ate. An-niyatu fil qalbi. Niat dalem ate nah. Cuma leq mazhab Syafi'i sunat telapatang ie bantu atene siq lisan. Jadi ketika te berwudu, nawaitu wudu li istibahatis shalah. Ketika te puase, nawaitu shauma ghadin. Ketika te sembahyang, usolli. Lamun niat napa, ini napa suara. Laguq lapatang sunat, nah, deh, si wajib adalah dalam niatne, laguq lapatang ie sine adalah sunat. Nah, maksudne. Deh. Kena juru dia wah lebih panjang. Ya. Karena pertanyaan deh untuk bahas. Kaitan ruangan ya, sindeq manta akhirin, sekeq tiang sampai atau dua tiang sampai. Yang pertama, tetap tiang ingetang dengan nengke, laun jadi suwe ne, tetap ingetang untuk korban deh, tetap bareng-bareng korban itu ya. Kena rumah kita, kena rame, silahkan pada korban. Si kedua, mudah-mudahan tahun sini temu lengkapin menara masjid. Deh, sesuai sini. Nah, mudah-mudahan ini selesai bembe engkahne sok bergerak. Karena kan dengan ruane sesuai sini. Deh, jadi beda yang ya pokoknya menara masjid arane, ya sengkeran masjid arane, intinya untuk masjid. Cara gawene luas-luas laguq pada dia nyada ruane. Deh, aduh lamun arane kota perbaiki supaya mudah-mudahan. Deh, gangga duane tiang sampean bareng-bareng. Ya, mulai saat ini belah karena kena hidup masjid kita bilang tahun, ya, sana ada busi kita sekaligus, kita pada biasa, deh, bilang bulan ke, silahkan, pun panitia si biasa, atau dengan pulang, ya, kita pada mengorban tuh masjid. Si kedua, mudah-mudahan tahun sini mana-mana setiang kedua tiang sok bergerak. Deh, kena bu jari sebelah ni malah lun, munah lengkap, nah, malah itu lebawan. Insyaallah, tujuan tawada, kita ngeluasang ya bembe tok tanah wakaf, insyaallah deh, masjid di sini kita bareng-bareng akan ada peninggalan tu generasi setelah kita. Enggak ada ruangan. Deh, pada biasa sini mantap pada akhirin. Pertama tu bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte siwah ngajarite. Mudah-mudahan jari inget dari gurunte selapuan. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama, tokoh masyarakat, selapuq pengurunte siwah ninggal dunia, nggih. Selapuq kadus-kadus siwah ninggal dunia, tokoh-tokoh siwah ninggal dunia. Selapuan saya bagi nyaga, bareng-bareng hadiah ini bacaan pahala Fatihah. Mudah-mudahan segala amal terima sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun laksana khilapan, mudah-mudahan tampil insyaallah. Bareng-bareng hadir selapuqne bacaan pahala. Al-Fatihah. Selanjutnya doa ni tipaq keluargante, keluarga tiang selalu merantau, baik tipaq luar daerah maupun luar negeri. Doa yang mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan mudah rezeki insyaallah. Siq ketune mudah-mudahan nemu rezeki siq berkah bareng siq halal. Buat nulis kontrak kerjane mudah-mudahan nulis dalam keadaan selamat sesuai harapante sebagai keluarga. Dengan niat doa kepada Allah, kita bareng-bareng baca Ummul Kitab sebagai sarana wasilah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Terakhir niat keluarga nyapane, Bro, si mate jelo sine carane. Nah, Hajar deh. Hajar ngaranne jadi Nazis sebutanne deh. Bareng-bareng hadir bacaan pahala Fatihah. Ya, mudah-mudahan segala amal ibadah, insyaallah. Mudah-mudahan keluarga setinggalang tabah, sabar, nerima dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusus tipaq almarhumah Nazis Hajar, bareng-bareng hadir dunia bacaan pahala. Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampeang, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.